ken-ibarek, Ṛebbi ad ken-iḥrez. Ad ittumelleḥ yisem n Sidi Ṛebbi. Neɣ ad ittumelleḥ Usaɛi-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ ansuf yes-wen, merḥba yes-wen s axxam n baba-tneɣ. Ferḥeɣ aṭas mi lliɣ akka gar-awen, mi d-ifka Ṛebbi tagnit wakken ad iliɣ gar-awen. Bɣiɣ akkagi ad ken-id-ɛerḍeɣ ṣṣbeḥ-agi. Awal n Sidi Ṛebbi d acu i d-yeqqar deg Ugellid wis 5, taṣeddart tis 12. Imaren wid akk yeddren, yeddurin ɣer ɣur-s ad ferḥen, ad nnecraḥen i lebda. Yerna ad ten-tḥerzeḍ, ad ferḥen yes-k widak i k-ḥemmlen, i iḥemmlen isem-ik. Ini-as a Sidi Ṛebbi s tidet, di ṣṣbeḥit-agi-nni. Ini-as tanemmirt. Ini-as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ. Ini-as bɣiɣ ad qerrbeɣ ɣer ɣur-k di ṣṣbeḥit-agi-nni. Ini-as a Sidi Ṛebbi, mačči s icenfiren kan ara d-ruḥeɣ, neɣ ad d-ruḥeɣ s tfekka-inu kan, lameɛna ad d-ruḥeɣ s wul yunzen, s wul yelhan, a Baba Ṛebbi, ara d-qerrbeɣ s wul yeṣfan. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ lɛibada, a Baba Ṛebbi, di ṣṣbeḥit-agi ara k-teɛǧeb i keččini. Bɣiɣ ad tt-in-qeddmeɣ i keččini di ṣṣbeḥit. A Baba, ttxil-k, rzu-d s ṛṛuḥ-ik gar-aneɣ. Nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad k-neɛbed s ṛṛuḥ-ik di ṣṣbeḥit-agi-nni. Axaṭer, a Baba Ṛebbi, lferḥ-agi, a Baba Ṛebbi, i yellan deg-neɣ, umneɣ d akken, a Baba Ṛebbi, keččini i t-id-ireṣṣan zdaxel deg wul n yal yiwen d yal yiwet, a Sidi Ṛebbi. Akken mi ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, ɣef tegnatin-agi-nni, ɣef teswiɛin-agi, a Baba Ṛebbi, nesɛedda akka yid-k, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ. Deg isem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi. Ad ken-id-ɛerḍeɣ akka, win izemren daɣen ad nbeddet s leqder zdat n Sidi Ṛebbi. Amin. Sidi Ṛebbi tanemmirt axaṭer acḥal yelha, acḥal yelha, acḥal yelha. A Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, axaṭer telliḍ gar-aneɣ. Axaṭer a Ṛebbi, mebla yes-k a Sidi Ṛebbi ur nezmir ad nexdem acemma. Mebla yes-k a Sidi Ṛebbi ur d-nettemlili wala dagi d atmaten d tisetmatin. A Sidi Ṛebbi, nebɣa s tidet, nebɣa ad k-d-nessewjed ulawen-nneɣ di tṣebḥit-agi. Nebɣa ad k-d-nmudd a Baba Ṛebbi ayen ifazen a Sidi Ṛebbi. Nebɣa a Baba Ṛebbi, mačči s icenfiren kan, lameɛna s zdaxel a Sidi Ṛebbi. Nebɣa ayen yellan deg-neɣ a Sidi Ṛebbi, ad k-yeɛbed di tṣebḥit-agi-nni. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad k-d-nefk a Baba Ṛebbi ayen yellan a Baba Ṛebbi, tifekkiwin-nneɣ d asfel yeddren ara iɛeǧben i wul-ik di tṣebḥit-agi-nni. Ini-as a Sidi Ṛebbi, kečč d agellid-iw, kečč d amsellek-iw a Sidi Ṛebbi, kečč d amsellek-inu. Ini-as a Sidi Ṛebbi di tṣebḥit-agi, usiɣ-d i wakken ad k-ɛebdeɣ, i wakken ad k-ḥemdeɣ a Baba Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, ttxil-k a Sidi Ṛebbi, nebɣa, xaṭer a Baba Ṛebbi, nekkni numen yes-k a Sidi Ṛebbi, d akken telliḍ deg-aneɣ. Nebɣa a Baba Ṛebbi ccbaḥa-inek ad d-teflali, ccbaḥa-inek a Baba Ṛebbi ad teččar a Baba Ṛebbi amekkan-agi s ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi, am akken i d-tceggɛeḍ a Baba Ṛebbi lmelk-ik ɣer Meryem a Baba Ṛebbi, yeqqar-d wawal-ik, tama-nnek tecceɛceɛ-d a Sidi Ṛebbi. Nebɣa a Baba Ṛebbi tama-nnek a Baba Ṛebbi ad tecceɛceɛ gar-aneɣ deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ttxil-k, deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, s tidet a Baba Ṛebbi, nebɣa ad k-neɛbed a Baba Ṛebbi seg wulawen-nneɣ a Sidi Ṛebbi. Nebɣa a Baba Ṛebbi ad nwali afus-ik anezmar a Baba Ṛebbi gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi ad txedmeḍ s ṛṛuḥ-ik. Nebɣa a Baba Ṛebbi ad teččareḍ amkan-agi anda d-nejmeɛ akka. Xaṭer iqqar-d wawal-ik anda ad ilin sin tlata ɣef ddemma n yisem-iw ad iliɣ gar-asen. Anda i yella wawal-ik a Sidi Ṛebbi tettiliḍ kečči a Baba Ṛebbi. Ttxil-k, ttxil-k a Baba. A Baba Ṛebbi ttxil-k. Kečč ara neɛbed s Kečč ara neɛbed. Ini-as d kečč ara neɛbed. Kečč ara neɛbed. Yal yiwen d yal yiwet dagi tewwim-d tarsaft ara iɛeǧben i Lmasiḥ. Umneɣ d akken yal yiwen ad yefsi tayemmust-is, ad s-tt-isers seddaw iḍarren-is. Akken i xedmen imeksawen wwḍen-d ar Yasuɛ Lmasiḥ, fsin tiyemmuyin-nsen, dɣa ttḥemmden Sidi Ṛebbi. Yeqqar-d 24 n yemrayen-nni ttseǧǧiden zdat n win yeqqimen ɣef ukersi n tgeldit. Ttɛebbiden win yeddren si tsuta ɣer tsuta. Srusun tiɛeṣṣabin zdat ukersi n tgeldit, qqaren: D imqeddes, d imqeddes, d imqeddes, Bab n tezmert. Ini-as a Sidi Ṛebbi, di tṣebḥit-agi taɛeṣṣabt i sɛiɣ, ad tt-id-serseɣ ddaw iḍarren-ik. Ini-as taɛeṣṣabt a Baba Ṛebbi i sɛiɣ sennig uqerruy-iw, d kečč kan i tt-yuklalen, d nekki ur tt-uklaleɣ ara. Ini-as a Sidi Ṛebbi, leḥmadi ara d-iffɣen. Ini-as umneɣ a Baba Ṛebbi d lebxur ara yalin ɣur-k, d lebxur taẓidant ara yessenhezzen ul-ik di tṣebḥit-agi-nni. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ayen ixuṣṣen, kkes-it. Kkes-it ayen ixuṣṣen, ama d imeslayen, ama di leḥmadi-nneɣ, lameɛna nebɣa s yis-k kan a Sidi Ṛebbi ara k-neɛbed. Ur nebɣi wala s tezmert-nneɣ kan, lameɛna nebɣa s ṛṛuḥ-ik ara d-imeǧǧden s zdaxel-nneɣ. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ini-as a Yasuɛ ḥemmleɣ-k nekkini. Ini-as a Yasuɛ ḥemmleɣ-k. Ẓẓall, ini-as a Sidi Ṛebbi bɣiɣ ad k-ɛebdeɣ. Ini-as a Sidi Ṛebbi bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ. Ini-as d kečč d win yettaṭṭafen. Sidi Ṛebbi. Ulac anwa i k-icuban, ay Ameɣlal, ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. Iqqar-as Dawed: D acu ara d-rnuɣ, d acu ara d-iniɣ ɣef lɛezz i yi-tɛuzzeḍ? Kečč s yiman-ik tessneḍ-iyi, ay Ameɣlal. Ameɣlal, txedmeḍ akk leɛǧayeb. Ɣef ddemma n uqeddac-ik, yerna s lebɣi n wul-ik, i wakken ad d-tbeggneḍ tamanegt-ik. Ay Ameɣlal, ulac wi k-yecban, ulac ay Illu. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kunwi ay iqeddacen-ik. Isem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, ixelqen lqaɛa d igenwan. Alléluia. Amen, alléluia. Tidet. Béni soit le nom de l'Éternel. Llan aṭas i yeqqaren daxel n wulawen-nsen: Anwa ara ɣ-isferḥen? Anwa ara d-iẓẓun lferḥ deg wulawen-nneɣ? Anwa ara ɣ-iseḥlun? Anda ara naf tudert? Ula d Dawed yeqqar-d deg Uhellil 4:7. Aṭas i yeqqaren: Anwa ara ɣ-d-iseknen rrezg? Teǧǧed-d fell-aɣ tafat n wudem-ik, ay Ameɣlal. Ini-as ṣṣbeḥ-agi-nni, teǧǧed-d tafat n wudem-ik. Ini-as: Bɣiɣ ad waliɣ udem-ik di ṣṣbeḥ-agi. Ini-as: S tidet aṭas i beɛdeɣ fell-ak. Aṭas i d-zziɣ s weɛrur. Meɛna ass-a refdeɣ-d lqesd i wakken ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Amen, alléluia. Ini-as: Usiɣ-d a Sidi Ṛebbi s tɛekmin. Usiɣ-d s wayen ẓẓayen. Umneɣ dakken d kečč i d win yettaken talwit, asteɛfu. Ini-as: Bɣiɣ a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ d afus-ik ara d-irsen fell-i tura. Bɣiɣ ad waliɣ tazmert-ik. Kkes anezgum deg wul-ik, deg wul-im. Axaṭer Ṛebbi yessen yal axemmem. Ula d ayen yeffren daxel n tleqqaɛt n wulawen, isbeggen-iyi-ten-id. Ini-as: A Baba, bɣiɣ ad d-fesreɣ, ad d-sserseɣ. Ini-as: Ahat sseḍḥaɣ ad t-id-iniɣ, meɛna kečč tessneḍ. Aqlaɛ. Ini-as: Bɣiɣ ad ɛaceɣ di tezdeg-inek. Amen. Ini-as bɣiɣ ad ɛiceɣ di ṭṭmana-inek. Ini-as tudert-iw attan terra ɣer ɣur-k. Bɣiɣ ad ddariɣ idammen-ik, leɛnaya-inek d ṛṛuḥ-ik. Ini-as ttxil-k a baba, ttxil-k. Meslay di tṣebḥit-agi baba-k, meslay. Axaṭer d nettan i iqerben ɣer wul-ik. Ini-as di leɛnaya-inek xdem. Ini-as ḥwaǧeɣ-k. Ini-as ḥwaǧeɣ-k. Rzu-d s ṛṛuḥ-ik a baba. Meslay ur ttsetḥi ara. Ini-as di leɛnaya-k, ḥwaǧeɣ tazmert-inek. Ini-as a baba, aṭas i ṛebbaɣ d ixemmimen, aṭas i ɛebbaɣ ɣef tuyat. Ini-as nekk s timmad-iw ur zmireɣ ara ad ten-kkseɣ. Nekk s timmad-iw ur zmireɣ ara ad beɛdeɣ ɣef wayagi-nni. Ini-as axaṭer ḥwaǧeɣ tazmert n iɣil-ik. Akken i d-tessufɣeḍ agdud n Isṛayil di tkelwa. Lukan mačči d tazmert-ik ur d-iḍerru wara wayagi. Ini-as lameɛna ad waliɣ d acu i txemmeḍ ɣef umidag. Xaṭer dinna frant tlufa. Ula d tizemmar n ṭṭlam ttwarẓant, ttwakecfent. Ula d lmut ur s-tezmir ara. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: anda la-tt tasnant-im a lmut? Non, tu fais pas. D'accord. Ini-as a Sidi Ṛebbi, tarwiḥt-iw ad k-tt-id-awiɣ gar ifassen-ik. Ini-as axaṭer ɣur-k kan i tella leḥmala n tidet. Axaṭer d kečč d win yettɛassan fell-aneɣ. Axaṭer d kečč ur tḍeggreḍ ara. Dima tiṭ-ik tezga fell-aneɣ, ɣef tudert-nneɣ. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ɣas ad rreɣ ɣer at laxert telliḍ dinna. Ini-as ɣas ad aliɣ ɣer igenwan telliḍ dinna. Ɣas ad rreɣ ɣer tqerniyin n ddunit telliḍ dinna. Yeah. Ini-as ṣaḥit a Sidi Ṛebbi. Ini-as tanemmirt ɣef lxir i txedmeḍ. Ini-as d nekkni i yuklalen ara, lameɛna i lmend n ṛṛeḥma-inek terẓiḍ-d i wakken ad ɣ-tsellkeḍ. Tefdiḍ-aɣ-d a Baba Ṛebbi s ssuma ɣlayen. Tanemmirt a Baba, tanemmirt a Baba Ṛebbi, axaṭer keččini i ɣ-isemman arraw-iw. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, ur ɣ-teǧǧiḍ ara kan d iberraniyen. Lameɛna a Baba Ṛebbi, terniḍ-aɣ-d ɣer umraḥ n leqdasa, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tuklaleḍ a Baba-tneɣ. Acḥal telhiḍ, acḥal teswiḍ a Yasuɛ. Tubarek yisem-ik a Baba-tneɣ. Baba-tneɣ, tanemmirt. Afus i Lmasiḥ. Acḥal yelha, acḥal ma teqqimeḍ akka ddaw iḍarren n Lmasiḥ. Anagar tudert kan i yelhan, yerna i icebḥen ɣur-s. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Donc, d lweqt akka ad nsel i wawal n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi iḥrez-iken. Amin. Amin. Azul fell-awen tikkelt nniḍen. Ad as-nini Ṛebbi tanemmirt ɣef lemzeyya d leɛnaya i nufa ɣer ɣur-s. À chaque fois, une fois par semaine, yettak-aɣ-id rendez-vous. Anida ad nili neɛya, les batteries nneɣ tessignali rouge. Meɛna ad nruḥ ɣer baba-tneɣ, akka ad ɣ-iḥennec deg gar ifassen-is, yettččar les batteries nneɣ di ṛṛuḥ. Sidi Ṛebbi tanemmirt, baba-tneɣ yelha, d bab n ṛṛeḥma. Ccɣel baba-tneɣ i yesɛan akken dderya, ixeddem kulci akka d arraw-is n warraw-is. Ṛebbi iḥemmel-aɣ d arraw-is. Déjà uqbel ad ɣ-d-yexleq, awal n Ṛebbi ixebber-aɣ-id belli ini-k pendant 6 jours, Ṛebbi yettheggi, Ihegga lebḥur, igenwan, lqaɛa, après ixleq-d amdan. Ur yebɣi ara ad t-ixaṣ wacemma. Yebɣa amdan ad yidir di lehna, di talwit. Amin. Ɣas asmi i yessexṣer umdan, Ṛebbi, lmalaykat mi ɣelṭent, ur t-yerḥim ara. Lameɛna asmi i iɣelṭ umdan, dik yessexṣer, iweɛɛed-as belli ad t-id-irécupérer. Wagi d ul ubabat, akken tebɣuḍ tesɛiḍ mmi-k diri-t, yessexṣer, ad tɛeggḍeḍ fell-as, ad tewteḍ, ma ul-ik daxel yerɣa. D mmi-k tḥemmleḍ, ur tezmireḍ ad tsemḥeḍ deg-s. Alors Ṛebbi, des fois, yettdem-d akka aɛekkaz ar ɣur-neɣ yekkat-aɣ, lameɛna daxel yezza. Parce que psaume, ini-ak Ṛebbi yeṭṭef taɛekkazt, yeṭṭef aɛekkaz. Yeddibelna-as akka aɛekkaz d taɛekkazt. Mais en fait, taɛekkazt, mi ara d-iruḥ wuccen, yekkat-it, aɛekkaz yettṛebbi iɣis. Amen. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef ttrebga-ines, tanemmirt ɣef leɛnaya i nufa ɣer ɣur-s. Leccu-agi aneggaru i d-newwi, iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ayɣer? Anida ad ṭṭfeɣ la décision, ad ɛezmeɣ ad ɛebdeɣ Sidi Ṛebbi. Amen. Xaṭer ixdem-aɣ lxir, ixdem-aɣ aṭas n leḥwayeǧ. Yumin xedmeɣ-d une petite vidéo, anida Ṛebbi yefka-yi-d yiwet n tmuɣli, anida Yasuɛ Lmasiḥ deg udrar uzemmur, imi qrib i t-awin ad yemmet, nwala belli yettẓalla. Yeqqar-as: "A Baba Ṛebbi, ma yella wamek wexxer fell-i taqbuct-agi." Ad iẓẓall, en même temps ad iruḥ ɣer inelmaden. Ad s-yini: "Ɛaṣret yid-i." Dɣa ad d-yaf gnen. Ad yuɣal, ad yuɣal. Et puis, ini-k awal n Ṛebbi, ini-k trois fois i yexdem akkenni, ini-k ar taggara acu i yexdem, ini-k iṣubb-d, ini-k kkret fell-awen. Teẓram ayɣer? Parce que la dernière fois, yeɛzem, yedisidi ad iruḥ ɣer la croix. Amen. Donc, première fois, nwala yettẓalla, yeddumandi lemɛawna n Ṛebbi, ad nwali belli yeddumandi lemɛawna n watmaten, même Ṛebbi iceggeɛ-d lmelk i wakken ad t-yencouraji. Et puis, le diable yettuɣal-it-id, une fois, deux fois, trois fois. Mais le diable, asmi iwala Lmasiḥ, igzem-itt d ṛṛay-is, iṣubb-d, ini-as i inelmaden: "Yyaw." Awal n Ṛebbi ur d-iqqar ara belli le diable yuker-it-id. Teẓram ayɣer? Parce que Lmasiḥ igzem-itt d ṛṛay-is. Alors, qqar-as: "A Baba Ṛebbi, akka i s-tgezmeḍ akka d ṛṛay-ik, i wakken tuɣeḍ awal i baba-k, a Baba Ṛebbi, efk-aɣ tazmert-agi, ad tt-negzem d ṛṛay-nneɣ, ad k-naɣ awal." Amen. Di yal lḥaǧa deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ad naf ddnub zdat-neɣ, ad tt-neɛzem d ṛṛay-nneɣ, ad s-nini i ddnub xaṭi, anɛam i Lmasiḥ. Ayen akk ara ɣ-d-iproposi uɛdaw, ad tt-negzem d ṛṛay-nneɣ, ad s-nini xaṭi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. D tagi i d tiẓalliwin-inu ɣer l'église, i wakken vraiment Ṛebbi a ɣ-ifek ul-agi, a ɣ-ifek tazmert-agi. Amin. Ayen i d-yerra Ṛebbi ɣer wul-inu qbel ad kumaṣiɣ, bɣiɣ ad nẓall. I wakken vraiment Ṛebbi ad yezwir zdat-neɣ. Ayen ara nexdem, ad yessemɣer isem n Ṛebbi, u ad yebnu l'église-ines. Amen. A Baba Ṛebbi, ddukleɣ di tẓallit d watmaten-inu d tiyessetmatin-inu. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad k-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lemzeyya i nufa ɣer ɣur-k, nezmer ad nqerreb. Tanemmirt a Baba Ṛebbi mi d-nruḥ ɣer ɣur-k, teldiḍ-d ifassen-ik, teldiḍ-d axxam-ik. A Baba Ṛebbi, tḥennceḍ-aɣ ɣer yidmaren-ik. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, kečč i yellan gar-aneɣ di la louange, tburkeḍ-aɣ. Tanemmirt ɣef la présence-inek, tanemmirt ɣef leɛnaya-inek. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef terzeft i ɣ-d-theggaḍ diɣen ass-a. Tanemmirt ɣef lbaraka i d-theggaḍ i yal gma d yal weltma. A Baba Ṛebbi, nruḥ-d ɣer ɣur-k, parce que awal-ik yeqqar-d mebla yes-k ulac d acu i nezmer ad nexdem. Ɣef wayagi, a Baba Ṛebbi, nebɣa ad nenced ṛṛuḥ-ik lewqat-agi. I wakken Ṛṛuḥ Lqudus, d kečč ara yezwiren zdat-neɣ. Kečč a Baba Ṛebbi ara yesxedmen, ad iliɣ kan d lbuq, d lḥila deg gar ifassen-ik. A Baba Ṛebbi, aql-i d ttawil deg gar ifassen-ik. Teẓriḍ lmuḥwiǧat n warraw-ik d yessi-k. Neḍq-d deg-i, i wakken kan ayen ara nɛic ass-agi, d wayen ad d-nedder ass-agi, ad yili d ayen ay yessemɣaren isem-inek, d ayen ay iɛeḍmen isem-inek, d ayen ara yebnun l'église-inek. Akka ɣelqeɣ akk tiwwura i uɛdaw s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, lameɛna ldiɣ tawwurt igenwan ɣef l'église, les bénédictions ɣef warraw n Sidi Ṛebbi, win d-iruḥen yehlek ad yeqqel yeḥla deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, win d-iruḥen yettwarzeɣ ad yeqqel yettwaserreḥ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, win d-iruḥen yeɛya ad yeqqel yesteɛfa deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad neǧǧ akk lehlak-nneɣ dagi, ad neǧǧ akk tiɛekmin-nneɣ dagi, lameɛna ad nawi ḥellu n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nawi lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nawi tudert n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nili d tiftilin iceɛlen, ad nili d lemleḥ n lqaɛa, ad nili d lbaraka i wiyaḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nruḥ deg gloire en gloire, u lxir d rrbeḥ ad ɣ-yetbeɛ tudert-nneɣ merra deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. L'église akk ad d-tini amen. Amen. Afus i Umeɣlal. Amin. Ṛebbi-nneɣ yelha, Ṛebbi-nneɣ yeččur d ṛṛeḥma. Amen. Ass-agi c'est prévu ad d-iruḥ yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, neɛreḍ-it-id. Dɣa ttbarikeɣ deg lewqat-agi, ur neẓri ara ayɣer ur d-yelḥiq ara. J'espère belli d lxir, d tagi d tiẓalliwin-inu, teṭṭfeḍ-d axaṭer. Ok, donc tiẓalliwin-nneɣ ad yili d lxir. Ameɛna awal n Ṛebbi iqqar-ak ili-ken twejdem di yal taswiɛt. Llant kan leḥwayeǧ ḥefḍeɣ-tent-id di tudert-iw tamasiḥit, ilaq toujours ad tiliḍ twejdeḍ. Amen. Ɣas ad tɛerḍeḍ yiwen, meɛna heggi-d lḥaǧa i ugdud n Sidi Ṛebbi. Ečč-d agdud n Sidi Ṛebbi ɣir-s. Amen. Mačči kan di la prédication, yelha awal n Ṛebbi, yeqqar-ak, ili-ken twejdem yal ass. Yeqqar-ak d wid iwejden di yal taswiɛt. Ṛebbi vraiment yefka-yagi deg wulawen-nneɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ayen i bɣiɣ ad d-hedṛeɣ, trois étapes dans la vie chrétienne. Nebɣa neɣ ur nebɣi ara, la vie chrétienne tesɛa trois étapes, c'est inévitable. Ur nezmir ara, ça veut dire, ad nḥerk yiwet. Est obligé ad t-id-nini di tlata. Bon, llan wid i d-yeddren snat, leḥqen ɣer tis tlata. Tis tlata mačči meṛṛa wwḍen ɣer din, mɛa tiẓriwin-inu ad nelḥeq akk ɣer tis tlata. D ayen umi neqqar la première étape, d ayen umi neqqar lbaraka. Nettidir-d la bénédiction n Ṛebbi. La deuxième étape, taruẓi, neɣ le désert. La troisième étape, d ayen umi neqqar la nourriture spirituelle, la maturité spirituelle. Ama ad nili newjed di ṛṛuḥ. Ama ad d-iniɣ le premier point ad d-hedṛeɣ ɣef la bénédiction, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ahat c'est la période, nezmer ad d-nini temẓi. Ama yili yiwen d ambibi, imaginez-vous, ama ad tekkreḍ akka ad tesɛuḍ mmi-k, est-ce que mmi-k yettxemmim, yesɛa mmi-s gma-tneɣ, wala ad t-iḥrez Ṛebbi yelli-s, yesken-iyi-tt-id, est-ce que yelli-k tettxemmim ad truḥ ad texdem ad d-tawi ayefki? Yella baba-s yettawi-as-d ayefki. Ama tesɛuḍ mmi-k, la période-nni, ama tella d agrud, agrud ur s-yeqqar ara ṣṣbeḥ ruḥ ad kkreɣ ad dduɣ métro 1, métro 2. Yella Kamal, yella Brahim, yella win ad t-id-yawi. Ça veut dire, ur yesɛi ara l'étape-agi, c'est une étape anida tudert-nneɣ tcudd akk ɣer wayeḍ. C'est-à-dire, netta i d-yettaken kullec. D baba-k ara k-d-yawin amɛic, d baba-k ara k-d-yawin llebsa, d baba-k ara k-d-yawin lmakla, d baba-k ara k-yawin ar lakul, d baba-k ara k-id-yerren i lakul. Tagi qqaren-as medden la première étape i d-nettidir akk di la vie chrétienne. Cfiɣ-d akka yiwen teḥka yiwet n teqsiṭ, yella yiwen, cfiɣ asmi nkumaṣi nettamen s Lmasiḥ, yella yiwen yumen s Lmasiḥ, après di kra n teswiɛt yuɣal iserreḥ i liman-ines. Ça veut dire yuɣal iwexxer i la foi chrétienne, mais yeɛjeb-iyi quand même yiwet lḥaǧa. Acḥal n ssna, cfiɣ nxeddem des débats, nhedder ɣef Lmasiḥ, skan-aɣ-id akk wiyaḍ contre, mais ini-as awen-d-iniɣ. Ini-as ad cehdeɣ i Ṛebbi. Ini-as umneɣ s Lmasiḥ, ini-as aql-i wexxreɣ-d i Lmasiḥ. Ini-as ur lliɣ ara d amasiḥi. Ini-as ameɛna ad cehdeɣ i Ṛebbi. Amnet-iyi asmi umneɣ s Lmasiḥ, ini-as ad ḥusseɣ iman-iw d nnbi. Ini-as ḥusseɣ iman-iw kemleɣ. Ini-as yiwet lehna, yiwen n lferḥ. Ini-as ayen i d-ddreɣ imi qebleɣ Lmasiḥ, ini-as jamais ddreɣ-t-id. Après, widak-nni nniḍen ur bɣin ara. Xaṭer yella di ddyana nniḍen, yuɣal d amasiḥi, yeqqel ar ddyana nniḍen. Mais quand même, yeɛni, icehhed n lḥeqq. Widak-nni qqaren-as a weldi, d lekdeb, ini-as d nekk i tt-id-iḥacen, mačči d wayeḍ. Alors, la période-nni, ama telliḍ d agrud, ama tamneḍ s Lmasiḥ, d Ṛebbi i ixeddmen kullec. Ccɣel ubabat-nni amecṭuḥ, parce que Ṛebbi, en fait, yeẓra-k imir i tumneḍ. Tuḥwaǧeḍ un coup de pouce. Tuḥwaǧeḍ Ṛebbi ad k-iɛiwen. D agrud. Ur tzemreḍ ad s-tiniḍ i mmi-k, ruḥ ad txedmeḍ, ad d-tawiḍ ajernuḍ, ad d-tawiḍ ayefki. Obligé d kečči ara s-d-yawin. I Ṛebbi yefhem lumuṛ-agi, dɣa la première étape-agi, d Ṛebbi i ɣ-yettbaraken, d Ṛebbi i ɣ-d-yettawin kullec. Ma tecfam le peuple d'Israël, asmi i d-yeffeɣ di l'Égypte, yella kra i yexdem? 10 tiyitwin d Ṛebbi i d-ixedmen. Le peuple yeqqim, Ṛebbi iceggeɛ-d Musa, Ṛebbi ixeddem. Nutni qqimen daxel deg yexxamen-nsen. Plus que ça, asmi i d-ffɣen, anwa i d-ilin lebḥer, ma d nutni? Qqimen, Ṛebbi yili-d lebḥer. Plus que ça, asmi ɛeddan ad ffɣen, Ṛebbi yerra-d ar wulawen imaṣriyen ddheb akk i sɛan, ad sen-t-id-fken. Même ffɣen-d riches, llan d iẓawaliyen, ffɣen-d riches. Donc, kullec d Ṛebbi i t-ixedmen. Et le peuple d'Israël iɛac-d la période-agi d agrud, ma tṛumarkim, après ma nwali les étapes nniḍen, ɣef wayagi i s-yuɛer l'étape-nni n ṣṣeḥra. Xaṭer ma d-teddiḍ akken d agrud, baba-k ad k-d-yettawi, baba-k ad k-d-yettawi, d-yettak kullec. Après yiwwas, ad d-yekker baba-k ini-k ad truḥeḍ ad d-tawiḍ daɣen lqecc-ik ur k-ttaɣ ara. Yiwet, nekki, personnellement, ur ẓriɣ ara kunwi, nekk ɛaceɣ-tt. Cfiɣ, ça veut dire, pendant des années, ɣɣareɣ i lakul, baba yettfinansi leqraya-inu, yettawi-d lmakla, mais à un certain temps, anida ḥebseɣ les études-inu, qqimeɣ deg uxxam, nwiɣ akken ad tkemmel. Ad ruḥeɣ ɣer lqahwa, ad leɛbeɣ ddinu, ma tɣelq lqahwa f ssaɛtin n ṣṣbeḥ, ttfeqaɛeɣ. Ça veut dire, qqimeɣ d 4 n ṣṣbeḥ, parce que ass kan ad gneɣ, tuqeɛ-iyi. Ila baba yettawi-d aɣrum, ila baba yettawi-d lqecc, ur tuqiɛ ara. Mais à un certain temps, baba yebɣa ad qqleɣ d argaz. Et puis, cfiɣ d-iruḥ baba ɣur-i, mi tura akka tesker fell-ak, txedmeḍ formation, truḥ ad txedmeḍ, iɣaḍ-iyi lḥal. Neɣ su, neɣ safi, yettak-iyi cṭuḥ n lmakla-agi, iɣaḍ-it lḥal. Et en fait, ayɣer? Parce que pendant des années, yettawi-d, yettawi-d, anda baba yebɣa ad qqleɣ d argaz, imi nekk yebɣa ad qqimeɣ d agrud. Iɛjeb-iyi winna. D'ailleurs, ass-agi, ma d-tafeḍ argaz 50 sna, mazal-it d agrud. Toujours ddaw baba-s, ddaw leɛnaya n baba-s. Ça veut dire, même tameṭṭut-is, baba-s i tt-yettkumandayen. Ẓram ayɣer? Parce que yebɣa ad yeqqim d agrud. Xaṭer llan kra, tama baba-s yettaɣ la retraite, yettak-as-d idrimen, yettɛeggic-it, après, donc, am ara yezweǧ, Ṛebbi iqqar-ak argaz, akked tmeṭṭut ttuɣalen d yiwen, ad teǧǧeḍ baba-k d yemma-k, mačči ad tabanduniḍ, ma ur d-yewwi ara lḥal baba-k ad ikumandi tameṭṭut-ik. Ça veut dire, ma ad iliɣ, ad ffɣeɣ ɣef baba, ça veut dire ad iliɣ indépendant, ad iliɣ d argaz, tameṭṭut-iw d warraw-iw, le seul i yesɛan ddṛwa fell-asen d nekkini. Mačči d baba ara ikumandin i tmeṭṭut-iw, neɣ baba ikumandin deg warraw-iw. Donc, ilaq ad tiliḍ indépendant. Mais llan kra qeblen ad ilin d igerdan, ad tafeḍ baba-s-nni i yettkumandayen deg uxxam, ad tafeḍ ma baba-s-nni des fois yekkat tameṭṭut-is. Nekk ẓriɣ akka, yiwen umasiḥi, Ṛebbi yebɣa ad t-yerr d argaz. Ṛebbi yebɣa ad t-yerr d argaz, ad yeqqim ddaw leɛnaya n baba-s. Yeqqim deg uxxam n baba-s, et puis, cfiɣ même les prêches-ines, ama ara yettprêci, wakken yegguma ad d-yeffeɣ, même les prêches-ines, iruḥ-d ar ɣur-i, ini-k bɣiɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi, nniɣ-as d acu-t? Yenna-d le verset i d-iqqar akken ad teǧǧeḍ baba-k d yemma-k, ad teqqlem d yiwen, kečč d tmeṭṭut-ik, acu lmeɛna-s? Nniɣ-as lmeɛna-ines ad teqqleḍ d argaz. Ad teǧǧeḍ baba-k d yemma-k, ad teqqleḍ d argaz. Amin. Dɣa, yenna-d non, ini-k ça n'a rien à voir, nniɣ-as oui, nniɣ-as d acu-t ihi? Ini-k lmeɛna-ines, ça veut dire tameṭṭut-ik ad tili toujours ddaw-ik. Ini-as tura aql-aɣ lweqt-nni ma ẓriɣ ama 2000 neɣ, ur newwiḍ ara yeɛni. Imi nniɣ-as tura tameṭṭut txeddem d tapilote, tameṭṭut teɣra. Tura azak tɛeggec, tameṭṭut des fois tettaɣ plus-inek. Amek ara tpratikiḍ le verset-agi? En fait, ayɣer? Yettjustifier. Yexdem même l'interprétation i la Bible, amek i t-isuɛed dagi le cas-ines. Ɣef wayagi, des fois, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ même l'interprétation de la Bible, ur tettili ara akken i tt-id-yefka akken Ṛebbi, mais ɛla ḥsab wakken i t-isuɛed dagi. Même le peuple d'Israël, asmi d-yeffeɣ di l'Égypte, ixdem-d Ṛebbi d aɛejmi. Ayɣer a bu Ṛebbi d-ixdem Ṛebbi d aɛejmi? Ayɣer ur t-id-ixdem ara aqjun? Ayɣer i d-ixdem d aɛejmi? Parce que asmi d-ffɣen, asmi llan di l'Égypte, Imaṣriyen ɛebden Ṛebbi d aɛejmi. Donc l'image i sɛan ɣef Ṛebbi d aɛejmi. Ɣef wayagi asmi d-ffɣen, ruḥen xedmen-d Ṛebbi ɛla ḥsab l'image i sɛan akken ɣef Ṛebbi. Nekkni des fois nezmer ad nennum, asmi amek akka i xedmen, même nekkni akka i xedmen. Acḥal iberdan ad nexdem l'interprétation i la Bible ɛla ḥsab wakken i nebɣa akken nekkni. I wagi d-ixedmen akka le verset-agi, yefka-yas l'interprétation-agi, ur d-ixdim ara aɛejmi. Ixdem-d aɛejmi, en réalité. Parce que yeggumma ad iṭebbeq la Bible amek i s-d-yefka kan Sidi Ṛebbi. Ini-k eǧǧ baba-k d yemma-k, eǧǧ baba-k d yemma-k. Ama ǧǧeɣ baba d yemma, ma helken-asen ar ɣer medden. Ur ten-ttaǧǧaɣ ara, ama d-iniɣ abandonner, neɣ ad t-ǧǧeɣ, ça n'a rien à voir. Ad t-séparer. Ad t-séparer, ça veut dire ad iliɣ d nekk i d argaz ɣef twacult-inu. Mačči wagi le sujet-inu, ameɛna gar snat tucciwin kan. Ɣef wayagi d-nniɣ, nniɣ-d yettaɛer mliḥ ad neffeɣ di la première étape-agi, ad nekcem ɣer la deuxième étape. Ilaq ad neqqim toujours d igerdan, ad ɣ-d-tawiḍ kullec. Telha, ameɛna daɣen ur tettdum ara. Ça veut dire, il viendra un jour, baba-k d yemma-k ad mmten, après ilaq ad tqableḍ taswiɛt. Donc Ṛebbi yebɣa ad nuɣal d irgazen, mais di la première étape-agi ad nremarki Ṛebbi ixeddem kullec. La deuxième étape, bien sûr, d tagi i yuɛren, ayen umi neqqar taruṣi. Neɣ ayen umi neqqar ṣṣeḥra. Tecfam akk ɣef yiwen uversi, partageɣ-t-id plusieurs fois. Ini-k Lmasiḥ, tin n usmekti, ini-k yeddem-d lxebz-nni, acu i yexdem lxebz-nni? Ini-k iburek-it, yerẓa-t, après yefka-t-id. Ṛebbi ad k-id-yessiwel, ibarek, ad k-yerẓ, après ad k-yesseqdec. Ma yella ur k-yerẓ ara, ur yezmir ara ad k-id-yefk. Ur yezmir ara Lmasiḥ ad yi-d-iceggeɛ ar dagi, ad hedṛeɣ yid-wen, i wakken ad wen-iniɣ d lbaraka, ur d-ɛeddaɣ ara i truẓi-nni. Donc Ṛebbi, ama ad k-d-yessiwel akkenni, c'est une bénédiction, ad k-d-yessken tidet, ad k-yeččar, y a pas de souci. Ameɛna la deuxième étape, c'est inévitable. Ilaq ad k-yerẓ, ini-k yerẓa lxebz-nni, après yefka-t-id. Donc ur yezmir ara Ṛebbi ad ɣ-d-yefk ma yella ur nerẓ ara. I nekkni, le problème qui se pose des fois, nettɛici l'étape-agi, nebɣa ad nɛeddi ɣer tagi, mebla ma nɛac talemmast-agi. Ɣef wayagi ma tṛumarkim, des fois ma d-tmagrem imasiḥiyen, ad k-d-iḥekku aproblème-ines, ur yesɛi ara akk tifrat. Ayɣer i d-iḍerru wayagi? Ayɣer? C'est pas normal, ayɣer d nekkini? Des fois, kra n yemdanen ad k-d-ḥekkun, au point ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq ayen i d-yettɛic akkenni. Netta, ma mačči akkenni, ur zmireɣ ad d-ɛeddiɣ la troisième étape. Ttɛicen annect-nni, llan kra qqaren-ak, a Ṛebbi, ayɣer i k-id-iḍra mačči wihin? Xaṭer lukan i wihin i m-id-iḍra, ur tettḥussuḍ ara. Ama ṭṭerḍeq deg uqerruy-ik am nekk i gganeɣ. Ma kan d problème-nni ur yeggan ara. Ɣef wayagi ilaq ad tt-tɛiceḍ kečč, ad tt-id-tdireḍ kečč, xaṭer ma d wayeḍ i tt-yettɛicin, ur s-tettḥussuḍ ara. Amen. Tiẓalliwin-inu, i wakken ur nreggel ara ɣef la deuxième étape-agi. Nniɣ-d belli la deuxième étape, d tagi n truẓi, neɣ d tagi n ṣṣeḥra, d tagi akk iweɛren, l'étape akk iweɛren di la vie chrétienne, c'est bien tagi. Parce que tagi ayɣer? Soit ad neṭṭef, soit ad neɣli. Ça veut dire, soit ad neṭṭef, ad nɛeddi ɣer la troisième étape, i yellan la maturité spirituelle, soit ad neɣli, ad neqqim dinna. Et malheureusement, ɣef wayagi i k-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, ay sseɛd n win yeṭṭfen ar taggara. Zeɛma ayɣer? Parce que yeẓra d akken ad ixdem un bon début, ameɛna ad ḥebsen di tlemmast. Anaɣ Yasuɛ Lmasiḥ yeḥka-d taqsiṭ-nni n zzariɛa, ini kra iɛeqqayen ɣlin ɣef wakal yesɛan aẓru. Des fois ur yesɛi ara aẓar, des fois ad ruḥen kan iɣeblan n ddunit-agi, tellement ur yesɛi ara iẓuran, hop, ad yeqqar. Llan kra ɣlin ɣef isennanen, tellement la persécution, ad yimɣi, ad yamen, ad yeqbel Lmasiḥ. Dès que d-tas la persécution, acu yexdem? Ini-k asennan-nni ad yettwaxneq. Des fois, cci n ddunit. Ɣas ad yamen, ad yeqbel Lmasiḥ, mi zzhu n ddunit, d rrbeḥ n ddunit, ad tafeḍ la foi-is tettwaxnaq. Dɣa ad yeqqim dɣa dinna. Mi ini kra ɣlin ɣef akal lɛali, yal aɛeqqa, pardon, yefka-d 100. Tiẓalliwin-inu, i wakken s kra n win yellan da, s kra n win d-yettwalin, ad yili d akal yelhan, ara d-yefken 100 deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Di Les Juges, di tektabt Les Juges 2:22, awal n Ṛebbi yeqqar-aɣ-d ayɣer i iɛemmed i le peuple d'Israël iɛedda-d ṣṣeḥra. Imaginez-vous, yezmer ad iwret akal i s-yewɛer Sidi Ṛebbi, un voyage n 11 n yum, yekka-d 40 n sna. Ayɣer? Awal n Ṛebbi, ini-k i wakken ad waliɣ agdud-iw, yessefk ad yeṭṭef di Ṛebbi neɣ ad s-iserreḥ. En fait, la deuxième étape-agi n ṣṣeḥra, Ṛebbi i wakken ad d-iwali, est-ce que neṭṭef neɣ ur neṭṭef ara. Est-ce que nḥemmel-it s wulawen-nneɣ, neɣ ur t-nḥemmel ara s wulawen-nneɣ. Est-ce que di lweqt-nni n lewseɛ, amen, alléluia, amer d la persécution. Non, je suis pas chrétien. Cfiɣ-d yella yiwen ɣur-neɣ, nekkni imir kan numen s Lmasiḥ, à l'âge de 16 ans et tout, d igerdan, nettamen s Lmasiḥ, imaginez-vous, 14 leqrun di ddyana taqdimt, yiwwas kan ffɣen-d akka ciṭuḥ n ijjen heddren ɣef Lmasiḥ. Aw! Tewwim-aɣ-d ddin ajdid, tewwim-aɣ-d ddin. Donc, choquin lɛibad, ccɣel ad ucferwad. 14 leqrun ad tettɛiceḍ di ddyana, après yiwwas ad d-tiniḍ, non, yella ubrid, tella tidet. Tuddar akk ttnejmaɛent fell-aneɣ. Les gendarmes ttceggiɛen-aɣ-id, ddula tettnejmaɛ fell-aneɣ, les convocations. Cfiɣ-d même di taddart, plusieurs fois nnejmaɛen, ilaq ad ssufɣen les chrétiens i taddart. Ffɣen i ubrid. Donc la persécution meqqret mliḥ, mačči d lḥaǧa. Yerna meẓẓiyit, à l'âge de 16 ans, 17 ans, 18 ans. Amnet-iyi-d, leɛnaya n Ṛebbi kan. Nekki personnellement, cfiɣ-d akken akkagi nettẓalla, un groupe de 30 à 40 personnes, nettẓalla, cfiɣ-d yiwen iruḥ-d s tkeṛṛust, di lweqt-nni ttṣeggiden awtul deg yiḍ, sengḥen-t. Donc imi d-iɛedda s tkeṛṛust, iwala-d arraw-is ddan-d yid-neɣ i wakken ad ruḥen, ad nruḥ ad nẓall. Yeggar-i, putain, ḥeṭṭeɣ ɣur-k akken ɣer keččini. Yenna-d amek tewwiḍ-d arraw-iw Lmasiḥ? Et puis akken ḥeṭṭeɣ ɣur-i, meẓẓiyeɣ maḍi, yenna-d ad teqqleḍ ad d-tawiḍ, yenna-d akken ɣer. D acu i s-nniɣ? Nniɣ-as ma tebɣiḍ ad tenɣeḍ, enɣ-iyi. Nniɣ-as kul ass ad ttruḥuɣ, ma bɣiɣ ad teṭṭfeḍ arraw-ik, ṭṭef-it. Mais nekki ad ruḥeɣ, win d-yellan ur tt-qerɛeɣ ara. Yenna-d alukan mačči, ttiliɣ-as ciṭuḥ. Yenna-k alukan mačči la famille, yenna-d tili k-nɣiɣ. Uqbel ad ruḥeɣ ɣer dagi ɣer Fransa, s useggas, cfiɣ tella lǧanaza, la même personne, nemyagar, nettqeṣṣir, yeḥka taqsiṭ-agi yessuɣ. Ini-as atah. Ini-as lɛali tikkelt-a tebba tangḥelt, ini-as nniɣ-as ar k-nɣeɣ, yettzuxxu. Armi tt-id-yekfa, nniɣ-as tekfa taqsiṭ-agi, nniɣ-as kfiɣ. Nniɣ-as ad teḥkiḍ akkagi, nniɣ-as ilaq ad teḥkuḍ, nniɣ-as yebɣa ad tṣelḥeḍ. Nniɣ-as parce que teḥkiḍ-d lḥaǧa temmunaṣiḍ yiwen. Nniɣ-as ɣur-k ahat teḥkiḍ-tt ad tenwuḍ lḥaǧa lɛali, i wakken ad tejbed medden ɣer ddin-agi-inek, nniɣ-as ma taqsiṭ-agi teḥkiḍ akka tbeggeḍ kečč d arebrab, i wakken win ur numin ara yes-k ad tenɣeḍ. Nniɣ-as donc wi yebɣa ad tṣelḥeḍ, meɛna kečč teḥkiḍ-tt s la fierté. Dɣa nnan-ak werbaɛ-nni c'est bon, ur s-d-rrin ara. En fait, ɣur-s iɣil belli malheureusement qemcent wallen-nsen, ɣilen amar xedmen akken i ɣilen xedmen-t i Ṛebbi. Mais ad temmunaṣiḍ yiwen parce que yemxalaf yid-k di liman, mačči sɣur Sidi Ṛebbi i d-yekka. Nekk ayɣer i yumneɣ d'ailleurs s Lmasiḥ, parmi les premiers points i s yumneɣ s Lmasiḥ d tagi. Ayɣer, qqareɣ-as ayɣer i d-ufiɣ iman-iw di ddyana-agi? Asmi qelbeɣ ayɣer, parce que ufiɣ-d imposin-iyi-tt-id, ufiɣ imposin-tt i lejdud-inu, d leqrun ɣer leqrun. Après ufiɣ-d lejdud iwumnen, ur ẓriɣ même pas si sen-d-tekka. Mais ɣer deffir, d yiwet n ddyana imposin-tt-id. Après, steqsayeɣ iman-iw, qqareɣ-as ayɣer i lliɣ da? Asmi d-ufiɣ belli imposin-tt-id, nniɣ-as Ṛebbi jamais yettimposi, Ṛebbi mačči akka i iga, Ṛebbi il propose, mais ur yettimposi ara. Donc, dagi commencé ad ttqellibeɣ, armi i ɣareɣ la Bible, ufiɣ-d kan tiseddarin n Yasuɛ Lmasiḥ, din i fkiɣ tudert-inu, ini-k ruḥet ɣer tuddar, ini-k hedṛet ɣef Lmasiḥ, ini-k anda ken-ugin, ini-k ffɣet-d yis-neɣ. Donc, Ṛebbi-nneɣ jamais yettimposi. Hḍeṛ i medden, anda k-ugin, ffɣet yis-neɣ, asmi ad d-yaweḍ wass n jugement, d Ṛebbi ara t-iḥasben. Meɛna, malheureusement, kul di tmura-nneɣ, yawm lḥisab nɛac-it di ddunit. Uqbel akk ad naweḍ d asawen, ssawḍen-aɣ-t-id di ddunit, ya. Ad ibarek Ṛebbi, tiẓalliwin n Ṛebbi ad d-tili ɣer-neɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc, nniɣ-d belli Ṛebbi yettɛemmid i ṣṣeḥra-agi i wakken ad iwali agdud-is, est-ce que ad yeṭṭef neɣ ad iserreḥ. I Sliman, yenna-d awal di les Proverbes yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ini-k axir taggara n lumuṛ wala tazwara-nsen. Axir ad tkumasiḍ mal, ad tekfuḍ bien, que ad tkumasiḍ bien, ad tekfuḍ mal. Axir, ini-k Lmasiḥ yeḥka taqsiṭ n Lmasiḥ, ini-k yella yiwen wergaz yesɛa sin warraw-is. Ini-k dɣa iruḥ ar umezwaru, ini-k ini-as ruḥ ar yiger ad txedmeḍ. D acu i s-yenna umezwaru-nni? Ini-as yerbeḥ. Ini-k après ur iruḥ ara. Imi iruḥ ar wis sin-nni, ini-as ad truḥeḍ ar yigenni ad txedmeḍ, ini-as a baba ur ttruḥuɣ ara. Ini-ak après iruḥ. Ini-as Lmasiḥ à votre avis, anwa i ixedmen ṣṣwab dagi? Nnan-as d win i s-yennan akken ur ttruḥuɣ ara, après iruḥ. Voilà, yiwen ikumaṣi bien, ini-as ad ruḥeɣ, ur iruḥ ara. Donc, ikumaṣi bien, yekfa mal. Yiwen ini-as a baba, nekki, ini-as ur ttruḥuɣ ara. Ini-ak yuɣal ixemmem, ixemmem, ini-as ad ruḥeɣ. En fait, Lmasiḥ ur yeḥwaǧ ara i wakken ad s-tbegneḍ gar medden, l'apparence, zeɛma aql-i je suis chrétien, amen, alléluia, mi d yesser tettɛaceḍ ayen nniḍen, neɣ ad tdimariḍ, amen, alléluia, dik ad teɣli la passion, ad tserrḥeḍ, ameɛna axir, des fois, ad tqelbeḍ s leɛqel, ad tfehmeḍ, wama ad k-iffeɣ leɛqel, après ur tettṭṭaf ar taggara. Yeɛni, mmi-s n Kamal, ad t-iḥrez Rebbi, Samiya, cfiɣ-d, ça fait pas longtemps, asmi yella di l'hôpital, alors ikumaṣi yesteqsay mmi-s, ikumaṣi quand même, yufa-d imawlan-is d imasiḥiyen, après, bien sûr, meẓẓi yetbeɛ, mais un certain temps, ikumaṣi yesteqsay. Yefka-yas asteqsi baba-s, ini-as a baba, ini-as bon, je suis chrétien, parce que la famille est chrétienne. Ini-as ur xtareɣ ara. Imawlan-iw i d-yefkan liman-agi. Et puis, Kamal Samiya, tqelleq mačči parce que c'est normal. Et puis, xemma, nniɣ-as yesɛa lḥeqq. Yetturi-d ula d jurjasti, nniɣ-as yesɛa lḥeqq. Nniɣ-as axir ad tqelbeḍ, ẓriɣ, xaṭer ma yella iqelleb, yufa-d, ad yesɛu conviction. Jamais ad yeɣli di liman. Mais ma yella d le troupeau, parce que ufiɣ-d kan ad tebɛeɣ, ur ttḥewwiseɣ ara même pas ad nadiɣ, eh ben, certain temps, ad d-taweḍ l'épreuve ad teɣli. Ayɣer nekkni s imasiḥiyen ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, ur d-qqareɣ ara 100%, mais la plupart, ahat ttidiren une vie d lɛali-tt. La plupart, ayɣer? Parce que nekkni nekcem-d ɣer Lmasiḥ par conviction. Nufa-d iman-nneɣ nesɛa ddin aqdim par héritage, ça veut dire nufa-d ntabaɛ, ɣef wayagi d'ailleurs ṭṭafeḍ ur s-d-uqiɛ ara lmeɛna. Xaṭer ur yettwaqneɛ ara s réalité, iwerret-it. Mi nekkni s imasiḥiyen, c'est un choix. Ufiɣ-d iman-iw sɛiɣ ddin, mais un certain temps xemmemeɣ, ufiɣ-d belli qelbeɣ ɣef Ṛebbi, i asmi nudaɣ, ufiɣ-d tidet-agi, ɣef wayagi xedmeɣ-tt par conviction, ɣef wayagi ass-agi ttesyiɣ au maximum, i wakken ad idireɣ ɣer leḥsab les principes n liman-agi-inu. Amin? Amin. Amin. Acu ara d-iniɣ, ulamma la deuxième étape-agi d tagi akk i iweɛren, ameɛna d tagi i ɣ-yettprépariyen i wakken ad nekcem ɣer la troisième. Ma yella la deuxième-agi i yepréparin le peuple d'Israël, yekcem ɣer wakal i s-yewɛed Ṛebbi. Imaginez-vous le peuple d'Israël. Yella di l'Égypte, yettɛici di l'esclavage. Iɛedda-d di ṣṣeḥra. Après, yekcem ɣer wakal i s-yewɛed akken Ṛebbi. Alukan ur d-iɛedda ara di ṣṣeḥra-agi, ad iɛedda dagi. En fait, d ṣṣeḥra-nni i t-yeppusin, yeṭṭef-d lweɛd n Ṛebbi. Ur nezmir ara ad neṭṭef lweɛd n Ṛebbi ma yella ur nɛac ara di ṣṣeḥra. Ɣef wayagi, des fois, au lieu ad s-tiniḍ ayɣer i ttɛiceɣ ṣṣeḥra, ini-as a Ṛebbi tanemmirt, parce que Ṛebbi yettprépari-k i wakken ad teṭṭfeḍ les promesses-ines. Amen. Amen. Vraiment, Ṛebbi ad ɣ-yefk axemmem-agi, ulamma d ṣṣeḥra i tewɛer, des fois, yewɛer ad naf des réponses, ameɛna yelha ad nerr s lexbar belli ilaq ad nɛic ṣṣeḥra-nni i wakken ad neṭṭef lweɛd-nni i ɣ-yefka Ṛebbi. Llan kra akka des personnages bibliques i d-yerra Ṛebbi ɣer wul-inu, ɛacen-d akk les trois étapes-agi, bɣiɣ ad partagiɣ yid-wen. Amezwaru bɣiɣ ad partagiɣ Yusef. Yusef quand même, zeɛma d la première étape-nni d agrud, yettargu tirga, ack-it. Ayetma-s seǧǧden-as-id, même baba-s Yeɛqub yextar-as-d yiwen uqendur, anak d ṭṭup. Aqendur n leḥrir yif akk ayetma-s. Donc, yettɛici-d quand même, il est gâté. Winat Yusef, il est gâté spirituellement. Baba-s yuɣ-as-d aqendur lɛali, yettargu tirga lɛali, ma tṛemarkim même ayetma-s kksen, ur yekkes ara. Armi t-iceggeɛ baba-s-nni, ini-as, ruḥ sfiqed fell-asen. Donc baba-s, même iṭij, yettḥarab fell-as ɣef yiṭij. Imaginez-vous l'étape akken tagi d lɛali mliḥ. Après, yettargu. Imi yettargu, bien sûr, yesɛa la maturité spirituelle, iruḥ yepartaji tirga. Wagi, prêcheur, plus, bas d-ɛiwdeɣ. Amnet-iyi, la plupart les problèmes, parce que ur spartaji la vision. Yella wanida Ṛebbi yettak-aɣ-d kra n leḥwayeǧ ur yebɣi ara ad ten-npartaji. Et du coup, des fois, nettḥir, nettpartaji ayen i d-yefka Ṛebbi, et puis ma ad npartaji kan yettawi-aɣ-d ugur. Des fois, Ṛebbi ad d-yerr ḥaǧa wul-ik, une vision, ma yella tpartajiḍ-tt, yezmer ḥal l'entourage ad k-ileḥs. Yusef yesɛa une vision. Yusef yeẓra-d deg wul-is Ṛebbi une vision. Une vision meqqret, anida ad iruḥ ɣer zdat, ad yili d amezwaru. Et puis, ayetma-s akk seǧǧden, acu xedmen? Safi, keččini ad d-nejjed akk nekkni. Safi, nekkni ad neqqel ad d-nqeddec keččini. Yak, meskin. Eh ben, ɛaceɣ-tt-id malheureusement. Cfiɣ asmi lliɣ di tmurt, akkagi, nekk, matalan, iḥrez Ṛebbi. Nekk sɛiɣ nniya, teḍra-yi am Yusef le début. Uqbel ad ɣer uqerruy, akka am Yusef ttɛiceɣ. Et puis, ḥekkuɣ, qqareɣ-as akka, akka, jamais ḥkiɣ-d lḥaǧa, l'entourage i encouragé. À chaque fois ma ḥekkuɣ lḥaǧa, ilaq ad d-afen lḥaǧa i contrarier. Ça veut dire, non. Ayɣer? Ah, je pense pas, ilaq ad txedmeḍ. Pour moi, la, commencé ad ttfiqiɣ, Uɣaleɣ llant kra leḥwayeǧ, nniɣ-as ilaq ad jemɛeɣ iman-iw, ama s ma d-ṭṭekniq ad tɛiceɣ. Et puis, tant que tḥekkuḍ, tant que l'entourage-ik inaḥ-as, tant que l'entourage yezmer ad k-yejbed ɣer deffir. Que Dieu nous donne vraiment la sagesse, i wakken ayen i ilaqen ad t-id-nini, ayen i ilaqen ad t-nḥerz. Amin? Amin. Donc, nniɣ-d la première étape n Yusef, yerka, lqecc lɛali et tout. Donc, d acu i s-xedment? La deuxième étape, d acu? 13 n ssna l'esclavage. Yufa-d iman-is 13 n ssna daxel l'esclave, yettɛici d wayeḍ. D acu i iɛejben di Yusef? Pendant 13 ans, il est gâté di 13 n ssna ur yessexṣer ara. Ça veut dire, yezmer ad d-yini, nekki i yellan, baba iburek-iyi, baba yeggati-yi, ass-agi wwḍeɣ-d nekki daxel lḥebs. Plus que ça, zzenzen-t waytma-s, iqeddec ɣer yiwen. Parce que yegguma ad yessexṣer, parce que yegguma ad yedneb, yufa-d iman-is daxel lḥebs. Chaque ɛam ad tettempiri la situation. Acḥal tzemrem ad tafem amasiḥi ad iruḥ ɣur-k, kra pourtant ḥemmleɣ Rebbi, pourtant ttẓallaɣ, pourtant, ayɣer i d-yeḍra waya? C'est pas juste. Anda-t akka Rebbi-agi? Tzemreḍ ad tesleḍ ɣer niveau-agi. Yusef yezmer ad d-yini lehdur-agi. Il est gâté, après, zzenzen-t waytma-s, après, ɣas akken yeɛbed Rebbi. Truḥ tmeṭṭut ɣur-s, tpropose-as-d akk ad yessexṣer. Yenna-yas xaṭi, parce que yexdem la justice, yufa-d iman-is daxel lḥebs. Vous imaginez à peu près, nekkni des fois ma nɣer la Bible, ur nesrusuy ara iman-nneɣ deg umkan-is. Nekki personnellement, ɛaceɣ si tagi, asmi ɣareɣ ɣef Yub, ad wen-d-ḥusseɣ i tiyitwin n Yub, qqaren si ṭerḍiq, tuqɛit. Ɣareɣ kan. Yub mmuten warraw-is, Yub, ur ḥusseɣ ara. Asmi ṭerqeɣ ɣer uqerruy-iw, qqleɣ armi d Yub, nniɣ-as semmeḥ-iyi, nniɣ-as la fehmeɣ acu ttɛiceɣ. En fait, alamma tɛaceḍ kra n teswiɛin, après ma teɣreḍ la Bible, mačči s tmuɣli tamezwarut ad s-teɣreḍ. Ad s-teɣreḍ s tmuɣli tajdidt. Ayɣer? Tura kan ma ɣareɣ Yusef, amnet-iyi mot par mot. Détail par détail. Ayɣer? Parce que début n ɛecra i d-iɛac. Ur yi-xdiɛen ara, ur tt-sewwteɣ ara. Ttɛiceɣ très bien. Ma asmi tt-sxedɛeɣ, asmi tt-wteɣ, asmi i yi-zzenzen, uɣaleɣ ama ɣareɣ l'histoire n Yusef, ttruɣ. Amnet-iyi, ad ttruɣ yid-s. Ayɣer? Iɣaḍ-iyi lḥal. Xaṭer ayen i d-iɛac akkenni, ẓriɣ acu i d-iɛac. Imi t-zzenzen akkenni, ẓriɣ acu i iḥuss. Ẓriɣ la trahison d acu i txeddem. Amin. Donc, la deuxième étape-agi, tettprépare-iyi, tɛac 13 sna. D acu i yexdem après? 13 sna di l'esclavage, d acu i yeqqel? Yeqqel d président. Amen. Mais le plus important, sser akk meqqren aman-idat, le moment-nni ara tɛaceḍ akken ṣṣeḥ, acu txedmeḍ. D ayen i bɣiɣ ad d-kfuɣ ɣer zdat, lameɛna ad yeqqel tura ɣer wul-iw, tpartajiɣ yid-wen. Et donc, tenna-yi-d Rebbi, ini-k amek i tettqabareḍ Lalmanya, d ayen ara d-yefken lweqt ara teṭṭfeḍ amek ara tekfu. Sada ma ttɛiceɣ ṣṣeḥra-nni, ma yella ṭṭfeɣ di Rebbi, iba la période ad tili d tamecṭuḥt, yerna ad tekfu bien. Mais ma ttɛiceɣ di ṣṣeḥra, ur ṭṭifeɣ ara di Rebbi, la période ad tdum, yerna ad tekfu mal. Ar ɣur-neɣ i teqqim. Tiẓalliwin-inu i wakken iwit d Yusef. 13 n ssna-nni neɣ ṣṣeḥra-nni ad tt-nɛic neṭṭef deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Le deuxième personnage, bɣiɣ ad partagiɣ yid-wen Lmasiḥ. Lmasiḥ yella deg yigenwan. Kullec d ayla-s. Ini-k-d ddheb d ayla-w, lfeṭṭa d ayla-w. Ini-k ad ixuṣṣen, ur t-ixuṣṣ wacemma. Iṣubb-d ɣer lqaɛa, dagi d-iɛac ṣṣeḥra Yasuɛ Lmasiḥ. Iṣubb-d ɣer lqaɛa, ur terra ara tmara. Yella deg yigenwan, kullec d ayla-s, idisidi-d s lɣerḍ-is, iṣubb-d ɣer lqaɛa, iruḥ-d ɣer lqaɛa, imdanen i yexleq akken s ufus-is. Iwweḍ-d wass anida ssusufen, ttergamen, wwin-t ɣer la croix, ṣṣber. Imagine-toi txelqeḍ kečč mmi-k, kečč ad t-id-yarwen, ad tɛeggceḍ, armi yeqqel d argaz, ad d-iruḥ mmi-k-nni ɣer ɣur-k ad k-yessusem. Ad d-iruḥ mmi-k-nni ɣer ɣur-k ad k-iwet. Ẓriɣ ma baba-t amek ay iḥess. Wacu i yuɛren akk ɣer ubabat, mi ara t-yergem mmi-s. Yuɛer mliḥ. Que Dieu nous garde. Amen. Mi iɛac d igenwan, la deuxième étape, iɛac d la croix, ameɛna, la troisième étape, ẓer d acu-tt, yeḥya-d gar lmeytin, yersa la couronne. Yuɣal d agellid igelliden. Tura asmi ad d-yuɣal, ad d-yas ɣef uɛidiw amellal, ad d-yuɣal donc d agellid. Ma lukan ur yeqbil ara l'étape-agi, iɛac l'étape-agi, l'étape-agi tewwi-t ɣer la gloire-agi. Iruḥ-d yeḍɛef, yerkeb aɣyul, simi yekcem ɣer Uruclim, yerkeb deg uɣyul. Ma asmi ad d-yuɣal, ad d-yuɣal ɣef uɛidiw. Win i d-iruḥen akken yunez, parce que yewwi-d leslak i yimdanen, asmi ad d-yuɣal, ad d-yuɣal d agellid igelliden. Amin. I Lmasiḥ, acu i yi-yeɛǧeb, jamais ici ad yeviti la deuxième étape-nni. Au pourtant, yufa-d lemɛawna. Asmi d-ruḥen ad t-awin ad t-nɣen. Acu i yexdem Buṭrus? Yewwi-d ajenwi, yedifendi ɣef Ssid-is. Ur yebɣi ara ad iruḥ Lmasiḥ ɣef la croix. Acu i s-yenna Lmasiḥ? Ini-as err ajenwi-nni ɣer umkan-is. Ini-as ɛayuɣer-iyi fell-i, ad ɛeggḍeɣ ɣer baba, ad d-iceggeɛ 12 n lɛeṣakar, 12 n lmalaykat, ad ruḥent ad ḥarbent fell-i. Ẓriɣ belli qqimeɣ ttxemmimeɣ dagi. Plusieurs fois nekkni, iba yezmer ad k-yili d gma-k, d l'obstacle i la par amour. Ẓriɣ belli l'apôtre Pierre qrib i s-yella d aḥebbas i Lmasiḥ par amour. Ɣur-s iḥemmel-it, ɣur-s d Ssid, bɣa ad k-protéger, ur bɣiɣ ad truḥeḍ ɣef la croix. Ɣur-s d ayen lɛali i yexdem. Ma lukan i s-yuɣ awal Lmasiḥ, ad yefhem belli iḥemmel-it, belli ur yettruḥ ara ad yemmet, iba ur yemmut ara, la mission jamais accomplie. I nekkni, des fois, ma d-nettnadi tiswiɛin iweɛṛen, acu nxeddem? Nekkni nettqellib ɣef la solution. Ayen nufa akk nxeddem-it, l'essentiel ad neffeɣ syin. Mais Lmasiḥ, au contraire, proposer-as la solution, ini-as jamais. Ruḥeɣ i wakken ad ssekmleɣ ccɣel-agi. Tiẓalliwin-inu, i wakken ur nɣelli ara di lpiège-agi diɣen, xaṭer nebɣa neɣ ur nebɣi ara, s imasiḥiyen, ad ken-ḥarben tlata medden. Ad ken-ḥarben les non-chrétiens. I wakken ur tettawḍem ara la destinée. Ḥarben. Les deuxièmes ad ɣ-ḥarben, ad ɣ-ḥarben watmaten. Par jalousie. Le troisième ad ken-iḥarben, c'est des chrétiens par ignorance. Lmasiḥ asmi d-ilul, wi t-iḥurben d imezwura, ḥurben-t les Romains. À l'âge n ɛamayen, Hiṛudus iruḥ-d ad t-ineɣ. Akka, les deuxièmes i t-iḥurben, ḥurben-t les maîtres de la loi. D atmaten-ines. C'est des juifs, c'est des croyants. Ameɛna, ils sont jaloux. D imenḥas. Les troisièmes i t-iḥurben Yasuɛ Lmasiḥ, d inelmaden, d imasiḥiyen par ignorance. Gar-asen l'apôtre Pierre, yebɣa ad t-iprotéger, zeɛma ur yettemmat ara, mais en réalité, le diable yessexdem-it i wakken ur yessekmel la mission. Donc, yezmer di la vie chrétienne-inek ad d-iruḥ un chrétien, kečč Rebbi iheggi-k lḥaǧa, ad d-iruḥ i wakken ad k-iweṣṣi. Non, a gma, ur ilaq ad txedmeḍ akkagi, ad tfehmeḍ belli iḥemmel-ik, ṣṣeḥ iḥemmel-ik. Meɛna ur yefhim ara la mission. Amen-iyi, cfiɣ-d Rebbi yessawel-iyi-d di teswiɛt, yenna-d Rebbi, uḥwaǧeɣ-k tura weḥd-k. Ruḥ ɣer yiwen uqeddac, nniɣ-as i uqeddac-nni, nniɣ-as Rebbi yessawel-iyi-d pour un ministère. D acu i d-yenna uqeddac-nni? Yenna-d, ur tefhimeḍ ara lumuṛ. Nniɣ-as d ṣṣeḥ ur tefhimeḍ ara, kan tfehmeḍ akken. Ẓer ayɣer? Parce que fehmeɣ di l'appel n Rebbi ɣef tudert-iw. Yezmer yiwen ad iruḥ ad k-iweṣṣi par amour, mačči ikerh-ik, ur yefhim ara lumuṛ. Au fait, la vocation n Rebbi, c'est personnel. Ḥader ad teǧǧem wiyaḍ ad ken-wexxren ɣef l'appel n Rebbi. Amen. Ayen ad teṭṭfeḍ ɣer wul-ik, ḥader kečč ad t-ifhem. Ur kečč ad t-ifhem. Ad iruḥ wayeḍ par amour, iḥemmel-ik, yebɣa ad k-yemneɛ, en réalité, ad k-iwexxer ɣef la destinée. Cfiɣ yessawel-iyi-d diɣen wayeḍ, iḥemmel-iyi mliḥ, mliḥ. Iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-d Brahim, yenna-d voilà, il y a une église, yella ccɣel, ilaq ad truḥeḍ ad txedmeḍ yid-sen. Yeẓra belli iḥemmel-iyi mliḥ. Qqimeɣ di tẓallit, Rebbi iqqar-d xaṭi. Yenna-d ssawleɣ-ak weḥd-k. Sɛiɣ rendez-vous yid-k, sɛiɣ ministère yid-k. Iwli iḥers-iyi. Et par amour, ẓriɣ belli iḥemmel-iyi. A gma, yebɣa ad réussiɣ même. Ma Rebbi yenna-yi-d xaṭi, ssawleɣ-as, nniɣ-as a gma, ẓriɣ belli tḥemmleḍ-iyi. Ma Rebbi yenna-yi-d xaṭi. Ad xedmeɣ ayen i d-yenna Rebbi, mačči d ayen i d-yenna. Ḥerz Rebbi, ẓriɣ belli par amour. F acu i d-nniɣ des fois, ma ur d-nerra ara s lexbar, ur nesɛi ara l'esprit de discernement, amen-iyi par amour, aytmaten, ad rectifier. Que Dieu nous garde, que Dieu nous donne l'esprit de discernement, ad neɛqel ṣṣut n Rebbi, ma ruḥen-d iberraniyen ur nqebbel ara, ma ruḥen-d imenḥasen ur nḥebbes ara, ma ruḥen-d wid par ignorance ur nḥebbes ara, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Negzem-itt d ṛṛay-nneɣ, ad netbeɛ Lmasiḥ arma d taggara. Amen. Ur nendim ara. Amen. Au contraire, nendem imi ur t-nessin ara zik. Amen. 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 Ɣer ccɣel ma d-nekker, wagi ad nerr. Ur ndemmeɣ. Seg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amin. Le deuxième personnage, ad nuɣal toujours ɣer Lmasiḥ, parce que c'est notre référence, c'est par excellence. Lmasiḥ iɛac trois étapes di lqaɛa-agi. D ṣṣeḥ tamezwarut igenwan, lqaɛa, après la couronne, ameɛna daɣen iɛac une vie normale. Baba-s ixeddem la menuiserie, iɛac une vie tranquille, i temdint il y a le calme, zeɛma di la Bretagne i tura dagi. C'est l'équivalent de la Bretagne, yeɛni, n Jlili, di Nasira, argaz ixeddem la menuiserie, un petit village, yeɛni d akk myussanen, gloire à Dieu. Ḥcic am rebɛa. Mais, yewweḍ-d wass anida, à l'âge de 30 ans, iruḥ-d, iɛac la deuxième étape. I yellan d ṣṣeḥra, iruḥ yewwi-t uɛdaw ɣer ṣṣeḥra, anda ijerreb-it 40 jours. D acu i yeḍran après ṣṣeḥra? Après ṣṣeḥra, yenna-k ikumaṣi leqdic. Fayagi wen-d-nniɣ, nebɣa neɣ ur nebɣi ara, la deuxième étape, nettat ara yessewjaden i la troisième étape. Ur nezmir ara ad neqdec i Lmasiḥ. Ur nezmir ara ad nesɛu la maturité. Ur nezmir ara ad nili d lbaraka i wiyaḍ, ma yella ur d-nɛac ara ṣṣeḥra. Ma yella ur d-nɛac ara la deuxième étape. Des fois ur tt-nefhem ara ma nili daxel, meɛna tiẓalliwin-nni wakken ad nefhem, ad neṭṭef, parce que d tin i ɣ-yessewjaden. Amin? Amin. Ad d-rnuɣ le troisième personnage biblique, Job. Job, ẓran belli il est parmi les riches i yellan di Ccerq Alemmas. Parmi, d rebɛa, mačči d rebɛa, kan ur sɛiɣ ara riche dagi, di tmurt-nneɣ. Iɣleb-it akk yeɛni. Almi d rebɛa di tmurt-nneɣ yeɛni. Eh ben, c'est l'équivalent n rebɛa. Yeqqar-ak awal n Rebbi, ini-k yeǧǧi anda iɛac akken yiwen, ini-k yesɛa idrimen, iɣleb-iten merra. D acu i yeḍran après? La deuxième étape i d-iɛac taruẓi, iɣli-d fell-as lehlak. La richesse truḥ, arraw-is ruḥen, lɛibad akk ǧǧan, yufa-d iman-is. Win i yellan akken akk riche di la région, yeqqel pauvre akk di la région. Les deux extrêmes. Di tqacuct ɣer lqaɛ, di 100 ɣer 0. Ya Rebbi, xdem ayen i k-tesɛiḍ. Mais ɣir i yeṭṭef, d acu i yeḍran? Yeṭṭef ayagi, yewwi-t ɣer troisième étape, d acu-tt? La maturité spirituelle. Ini-as a Ṛebbi, zik sliɣ yes-k, mais tura walaɣ. Amen. Très grande différence. Ya Ṛebbi, asmi t-yessaweḍ ɣer l'étape-nni, ini-k iburek-it, yerra-yas trois fois plus n wayen i s-iruḥen. Amen. En fait, ayagi yekkes-ak akk Ṛebbi, mačči yekkes-as i wakken ad t-iɛaqeb, yekkes-as i wakken ad t-yawi ɣer l'étape meilleure. Amen. Que Dieu nous donne vraiment ad neɛqel lumuṛ, ama ad nettɛac l'étape-nni, ad nefhem, ad neddu yid-s, i wakken ad nẓer belli Ṛebbi yebɣa ad yawi ɣer l'étape nniḍen. Mačči ad nettru ara nettru, ameɛna que Dieu nous donne la sagesse, tezmert d lqewwa, deg yisem n Yasuɛ. Am tizra mi d-ɛaceɣ, qqareɣ-as a Ṛebbi tanemmirt, tesfaqeḍ-iyi, ama ara yi-d-yessawal akken yiwen, i yi-d-iḥekku, faqeɣ belli di ṣṣeḥra i d-yettɛici, qqareɣ-as a Ṛebbi di leɛnaya-k, efk-iyi-d amek ara d-as-iniɣ. C'est vrai, des fois, as-tiniḍ yiwen imeslayen, yuɛer teqqneɣ di teswiɛt-nni. Yuɛer, yuɛer mliḥ, mliḥ. Mi yelha lweqt-nni ad nẓer. Nekk, chaque fois d-iruḥ yiwen ɣer ɣur-i, i yi-d-iḥekku, ẓer yettẓalla. Nniɣ-as a Ṛebbi, la situation-agi-ines, ur sɛiɣ akk acu ara s-d-fkeɣ. Mais kečč, yiwen wawal, ad s-tqerrbeḍ fell-as. Arma tiyi, jamais yeǧǧa-yi Ṛebbi. À chaque fois, Ṛebbi yettak-iyi taqsiṭ, yettak-iyi-d une réponse, anida ad ḥusseɣ wala mačči akken i yella. Cfiɣ-d, asmi lliɣ di Wehran, ɣareɣ, en 2001, neɣ cfiɣ 2002, 2003, xedmen les études bibliques dinna, eh ben, ttɛiceɣ-d les moments les plus difficiles que leɛmer di tudert-iw. Kullec d aberkan. Ttwaliɣ idurar, ttwaliɣ iman-iw dans un précipice, ur zmireɣ akk ad d-aliɣ. La amrar, la rrkab, la les escaliers, nniɣ-as amnet-iyi, c'est la période anida ɣileɣ belli tekfa tudert-iw. Ssawḍeɣ, ma nniɣ-as a Ṛebbi, bɛed, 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 dayen ɛyiɣ. Cfiɣ ihḍer-iyi-d yiwen, yeqqar-iyi-d a Brahim, ḥekkuɣ-as, ḥekkuɣ-as, yenna-d a Brahim, yak ini, nniɣ-as anɛam a gma. Ini-k ḥmed Ṛebbi di teswiɛin-agi, ini-d parce que ad d-yaweḍ wass, Ṛebbi ad tt-ibeddel fell-ak. Ini-k ad tnedmeḍ deg ur tḥemmleḍ ara. D acu i s-tenniḍ? Deg wul-iw, ah, wala, deg wul-iw kan ur s-tenniḍ ara, mi deg wul-iw nniɣ-as ad tbeddel akk ɣef ddin ur tettbeddil ara. Dɣa nniɣ-as, ur zmireɣ ad ḥemdeɣ. Yuɛer, yuɛer mliḥ. Yewweḍ-d wass anida Ṛebbi yeqreb tiswiɛin. Azal n 10 ans neɣ 15 ans, ur d-mugreɣ akk la personne. Yiwet akken Tizi Wezzu mugreɣ-t-id. Ruḥeɣ ɣur-s, azul a gma, ma labas, 15 ans, ur ẓriɣ ara anda i d-ggriɣ. Ẓriɣ d nekk ruḥ ad nsew lqahwi, nruḥ ɣer lqahwa nsew lqahwi. Ẓriɣ mi ḥekku-yi-d taswiɛt-ines. Wacu zemreɣ ad s-iniɣ? Le chaos total. Lxedma truḥ, le divorce, leɛyaḍ, imawlan-is mmuten. Yesɛa kra n tifrat? Tella kra s-terniḍ urgaz-agi? Ihḍer-iyi-d, ẓẓalla. Nniɣ-as a Ṛebbi di leɛnaya-k, ini-d acu zemreɣ ad s-iniɣ i urgaz-agi. Ihedder, ihedder, ǧǧiɣ-t almi d-yekfa. Tagi diɣen d lɛali, a aytmaten, ama d-iḥun ad d-icetki, ǧǧet ad d-yekfa. Ama d-iḥun ad d-icetki, ur yeḥwaǧ ara ccix. Yebɣa ad yefreɣ, yesɛa une charge. Ɣas tessneḍ, ɣas tfehmeḍ lumuṛ, ur tama yekfa. Ad d-yeḥku, ad d-yeḥku, ad d-yeḥku, acku ad yefreɣ wul-is, kečč akken dans la prière, ama ara yekfu akkenni, après zemreɣ ad s-tiniḍ. Imagine-toi, mazal d-yekfi, akka qqaren le son-nni ul-is yeččur, kečč ad s-ternuḍ. Ɛni ur yessin ara Ṛebbi? Ṛebbi d ṛṛeḥma, Ṛebbi ur k-yettaǧǧa ara. Akka i d-nniɣ i les pasteurs. Tenna-k ssawaleɣ i les pasteurs, qqaren-iyi-d Ṛebbi, nekk nniɣ-as ssneɣ akk les versets-agi. Ah, ssneɣ-ten akk, ɣriɣ-ten akk. Mais mačči d ayagi i teḥwaǧ. Teḥwaǧ wala ad tt-ifhem. Teḥwaǧ wala ad s-d-isel. Eh ben, ǧǧiɣ-t almi yekfa. Ini-d Ṛebbi, ini-as imeslayen-agi. Ini-k ḥekku-yas tudert-ik. Nniɣ-as a gma, bɛid lḥaǧa, ini-d anɛam. Nniɣ-as cfiɣ asmi nella di Wehran. Nniɣ-as ttɛiceɣ des moments les plus difficiles de leɛmer. Nniɣ-as tudert-iw ur ffiɣeɣ ara fell-ak, ini-d wi. Nniɣ-as tenniḍ-iyi-d yiwen wawal. Yettu, 15 ans, ur yecfi ara fell-as. Nniɣ-as tenniḍ-iyi-d, ḥmed Ṛebbi lewqat-agi, parce qu'il viendra un jour, anda Ṛebbi ad tt-ibeddel fell-ak, ad tnedmeḍ deg ur tḥemmleḍ. Amen. Nniɣ-as anda tenniḍ-iyi-d imeslayen-agi, nniɣ-as sur le coup, nniɣ-as ad tbeddel akk ɣef ddin ur tettbeddil ara. Nniɣ-as imi yewweḍ wass Ṛebbi ibeddel-itt fell-i. Nniɣ-as imi ndemmeɣ deg ur tḥemmleḍ ara. Nniɣ-as yak d-iniɣ, nniɣ-as imi Ṛebbi akka ixdem-ik. Yak iniɣ ḥmed-it tura, parce qu'il viendra un jour Ṛebbi ad tt-ibeddel fell-ak, u ad tnedmeḍ deg ur tḥemmleḍ ara tura. Zid ruḥ-d ɣer ɣur-i, ṭṭef-iyi-d. Ini-k cciṭan. Yesteɛfa. Ilɛa ma tcem. Amin. Alors, Ṛebbi, ama d acu teswiɛin iweɛṛen, en fait, Ṛebbi, parce que yettprépare-aɣ pour le meilleur. I wakken ad nefhem wiyaḍ. Lukan ur d-ɛaceɣ ara l'étape-nni, wacu i zemreɣ ad s-t-fkeɣ? Alors, ma d-ɛaceɣ l'étape-nni, parce que Ṛebbi yettheggi. Yerna wen-d-iniɣ, chaque ɛam ma teṭṭuɛa, parce que la panne Ṛebbi fell-ak meqqer. Amnet-iyi, chaque ɛam ma tettɛa, c'est parce que Ṛebbi yettheggi-k lumuṛ meqqren mliḥ mliḥ. Xaṭer, ama tebḍa axxam premier étage, ur teḥwaǧeḍ ara ad txedmeḍ les fondements iṣeḥḥan. Mais ama ddula, ama teqsa ad tebnu bâtiment, am la tour-nni parallèle, mi s-qqaren la tour parallèle di Dubaï, ẓriɣ ma yella wala acḥal i s-ɣzen, ɣzen, ur ẓriɣ ara, des kilomètres d akessar. Ayɣer? Bac ad txedmeḍ d asawen. Bac ad teɛlayeḍ, ilaq ad tesɛuḍ lsas. Et bac ad tesɛuḍ lsas, ilaq ad tṣubbeḍ d akessar. Ad tɛaceḍ des expériences. Les expériences-inek, leǧruḥ-inek n wass-a, Le témoignage n uzekka. Ḥkiɣ-awen-t-id yumayen-a. Lmasiḥ asmi t-ssulen ɣef la croix, leǧruḥ-nni d la faiblesse du début. Ana qqaren-as, ma d mmi-s n Ṛebbi ad isellek iman-is. Ma d mmi-s n Ṛebbi ad iṣub ad isellek wiyaḍ. Donc, les blessures-nni, c'est une faiblesse, les premiers temps-nni. Lameɛna asmi d-iḥya gar lmeytin, d tidak i d cchada-s. A Tuma, ya twaliḍ. Donc, ma teɛciḍ les blessures, s uzekka d tidak ara teḥkuḍ. Ass-agi les blessures i d-ɛaceɣ akken, ass-agi les témoignages-inu. Ass-agi d tigi i d-skanaya. Amin. Lakul i d-ɛaceɣ ur zmireɣ ad t-id-ḥkuɣ. Amin. Que Dieu nous garde di teswiɛin-nni ur nettserriḥ ara s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Donc, Job iɛac-d lehlak, iɛac-d des moments très difficiles, lameɛna wwiḍ ɣer la maturité spirituelle. Amen. Amen. Ur sɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Le personnage nniḍen d Ibrahim. Ibrahim d yiwen wergaz, il est très, très riche. Yesɛa idrimen, yesɛa kullec. Lameɛna iɛac di teṣḥa, d acu-tt? Ur yesɛi ara dderya. Tzemreḍ ad tafeḍ ayagi d lehlak i tudert-inek. Ur yesɛi ara dderya, ayen i yesɛa akken akk ur s-yessebna ara. Asmi d-iṣubb Ṛebbi ɣer ɣur-s, ini-as d acu n lxir i d-yeqqimen, d aberrani ara yi-iweṛten. Lameɛna, ẓran belli Ibrahim il a commis des erreurs, ur iruja ara Ṛebbi. En fait, iruja, iruja un certain temps, et puis ixemmem uqerruy-is. Ini-as bac ad nekmel ccɣel-agi n Ṛebbi, yuɣ taqeddact-ines, yesɛa-d mmi-s, mais à l'âge de 100 ans, asmi yesɛa 100 sna, Ṛebbi yemmuger-it-id, yesnekmal lweɛd-nni, yeqqel d Ibrahim. Win i yettrun akken ɣef dderya, yerɣa ɣef uqcic, yerɣa, yewweḍ-d wass anwa yefhem Ṛebbi, Ṛebbi yewwi-t ɣer la maturité spirituelle, ini-as Ṛebbi awi-t-id ruḥ yewwi-as. Tameṭṭut i ccɣel. Alukan iɛac les expériences-nni, jamais yezmer Ibrahim ad yefk mmi-s. Alukan le début-nni i d-iruḥ Ṛebbi, ini-as efk-it Smaɛil, jamais s-t-yefk. Mais ayen i d-iɛac akken, ṣṣeḥra i d-iɛac akken, tpusi-t, yesɛa la maturité spirituelle, yessaweḍ, yeṭṭef-d lweɛd n Sidi Ṛebbi ɣef tudert-ines. Ɣef wayagi i d-nniɣ, ur nezmir ara ad nemlek lweɛd n Sidi Ṛebbi ma yella ur yerẓa ara Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad ɣ-yessexdem neɣ ad yettkel fell-aneɣ ma yella ur ɣ-yerẓa ara. Xaṭer mi ur k-yerẓa ara, ur k-ijerreb ara. Mais ma yella ijerreb-ik, teṭṭfeḍ, même di la Bible, di lehḍer nekk d Kamal, ini-k di la Bible, uqbel ad terreḍ d aqeddac, ilaq ad terreḍ ɣer l'épreuve. Jerreb-it, est-ce que yeṭṭef neɣ xaṭi. Ma yella ur yettaṭṭaf ara, ur t-ttarra d aqeddac. D'ailleurs, les qualités i d-yefka l'apôtre Paul i tebrat n Timothée, amek ara yili uqeddac. Donc, ad yili yettwajerreb, ad yili yesɛa très bon témoignage, ad yili twacult ama deg uxxam. Donc, ad yili iɛac akk les étapes-agi bac ad yessiweḍ ad yili d aqeddac. Donc, ilaq ad tettwarẓeḍ i wakken Ṛebbi ad yettkel fell-ak. Ma yella ur k-yerẓa ara Ṛebbi, ur yezmir ad yettkel fell-ak. Donc, les blessures-agi tettɛiceḍ akka, ṣṣeḥra-agi tettɛiceḍ akka tura, fhem belli Ṛebbi yettheggi-k i lumuṛ ifazen ɣer zdat. Il est en train de, yettprépare-ik. Amin? Amin. Awal n Ṛebbi, akka i k-yeqqar akken, ini-k yeddem-d lxebz-nni, iburek, yerẓa, dɣa imudd-it-id. Amin. Akka, bɣiɣ ad kfuɣ s tseddarin-agi, anda nniɣ-awen-d, asmi i ttɛiceɣ tiswiɛin-agi n truẓi, d acu i d-yenna Sidi Ṛebbi, nniɣ-as a Ṛebbi tɛeṭṭreḍ, ini-k ar ɣur-k i d-qqiment. Nniɣ-as a Ṛebbi ayɣer i tɛeṭṭreḍ truẓi-agi ttɛiceɣ akka, ini-d ar ɣur-k i d-teqqim, ini-d parce que amek ara teṭṭriṭiḍ ṣṣeḥra-agi-inek, d ayen ara d-yefken acḥal ara tekk, melmi ara tekfu. Ɣef wayagi tiẓalliwin-inu, i wakken ur nettiwit ara meqqret le peuple d'Israël, il y a des exemples du peuple d'Israël. La première génération, eh ben, traité mal ccɣel-nni, eh ben, qqimen 40 ans, yernu kecmen ara. La deuxième génération, imi fehmen le principe, mačči qbel. Eh ben, traité bien le problème-nni, eh ben, kecmen di kra n teswiɛt, yerna melken, ttruḥun deg lwar n lwar. Amen. Amen. Ad kfuɣ s tseddarin-agi, mɛa uqbel ad kfuɣ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tiẓalliwin-inu, i wakken ad niwit la deuxième génération. D wid ara ikecmen ɣer lweɛd n Sidi Ṛebbi. Mačči wid ara yeddawaren 40 ans, ameɛna tiẓalliwin-inu, i wakken l'église, à partir n wass-a, ad tezger asif n Lurdun. Ad nekcem ar wakal i ɣ-yewɛed Ṛebbi. Ad nemlek la première ville i yellan d Jéricho s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Leṣwar n Jéricho ad ɣlin, le moment ad nettawi tiẓalliwin. Ad d-hedreɣ deg dimanche. S ṛṛeḥma dinna. Awal n Ṛebbi yenna-yas i le peuple d'Israël, ruḥ ad d-tezzim ɣef leḥyuḍ-agi n Jéricho. Ttḥemmidet Sidi Ṛebbi. Sept fois. Yal ass ad d-tdewrem tikkelt, le dernier jour, ad d-tdewrem sebɛa iberdan, yenna-yas ad ɣlin leḥyuḍ n Jéricho. Alors ad d-ɛerḍeɣ l'église. Ad nruḥ s ṛṛeḥma-agi. I wakken ad nekcem ɣer wakal i ɣ-yewɛed Ṛebbi. Ad nruḥ s ṛṛeḥma-agi, ad iwet ṛṛeḥma-agi ara yessenhezzen leḥyuḍ n Jéricho. Ad ɣlin deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Wa nemlek la première tamdint tamezwarut deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ma d-ɛerḍeɣ l'église yal yiwen. Xaṭer agdud n Sidi Ṛebbi yettezzi-d akk i temdint-nni. Ur bɣiɣ ara kan groupe de louange, ameɛna le peuple de Dieu merra d-yekker. Amen. si leḥmadi. Ay Ameɣlal, nebɣa ad nejmeɛ awal-im a Ṛebbi di tẓallit. Tanemmirt a Ṛebbi ɣef wawal-agi-inek i ɣ-d-iṛebban, i ɣ-d-yessefhem. Tanemmirt a Ṛebbi mi yella kečč i yellan gar-aneɣ. Tanemmirt a Ṛebbi kečč i yefkan lewhi i tudert-nneɣ. Tanemmirt a Ṛebbi mi s ccwi-inek ay Ameɣlal, i wakken a Baba Ṛebbi ad nekcem ɣer la troisième étape, anida ara nemlek a Baba Ṛebbi lweɛd i tefkiḍ i legliz-inek. A Baba Ṛebbi, ad neẓẓul a Baba Ṛebbi s yiwen uxemmem, s yiwen ṛṛuḥ. A Ṛebbi, neddukel di tẓallit s yiwen wul, s yiwen ṛṛuḥ, s yiwen uxemmem. Ay Ameɣlal, ad nezger asif n Lurdun s liman. A Baba Ṛebbi, ad nruḥ direct a Baba Ṛebbi ɣer Jiriku. A Baba Ṛebbi, s leḥmadi-nneɣ akken i d-tenniḍ, ad nezzi a Baba Ṛebbi leṣwar, a Baba Ṛebbi, n temdint-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Wa nsuɣ s tẓalliwin-nneɣ, leḥyuḍ-agi ad ɣlin deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nemlek tamdint-agi. Wa Baba Ṛebbi, ad nruḥ de gloire en gloire. Ad nruḥ de victoire en victoire. À partir n wass-a, yal gma, yal weltma, akken i tferqeḍ a Baba Ṛebbi akal, a Baba Ṛebbi, les 12 tribus, a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, yal lɛerc, a Baba Ṛebbi, yewwi lḥeqq-is, a Baba Ṛebbi, ẓẓulla, a Baba Ṛebbi, leḥyuḍ ad ɣlin, yal gma ass-agi ad yeṭṭef. yisem-is. Amen. Alléluia. Merci pour ton amour, merci pour ta grâce. Alléluia. Merci pour ta miséricorde, merci pour ta bonté. Dans la lumière de Jésus-Christ, ton Fils. Amen. leɛnaya-ines. Tanemmirt, les premiers ad ɣ-ibarek, ur yettbarek. Amen. Kan la parole-ines. Ass-nni Ṛebbi tanemmirt deg leɛnaya d ṛṛeḥma. Tanemmirt yerna i watmaten akk i ɣ-d-itebɛen. Amen. I wid i yellan yid-neɣ dagi. Mazal live toujours yettkemmil. Donc, ad wen-d-nini tanemmirt ɣef la fidélité i tettili yid-neɣ. Ass-nni Ṛebbi tanemmirt. Imi i nkumaṣi neɛreḍ-it-id, tura ass-nni tanemmirt kum imi yella yid-neɣ. Amen. Amen. Mačči ad nessutur kan, ameɛna Ṛebbi mi ara d-yerr diɣen iga-as ṣṣeḥ. Amin. Am Ṛebbi ddukkleɣ di tẓalliwin, am Ṛebbi d watmaten, am Ṛebbi kan i tanemmirt. Tanemmirt am Ṛebbi kečč i yellan di tlemmast. Tanemmirt am Ṛebbi tu es fidèle, am Ṛebbi la parole-inek. Tanemmirt am Ṛebbi ɣef leɛnaya, tanemmirt ɣef l'onction, tanemmirt ɣef lferḥ d lehna, ɣef ṭṭmana. Tanemmirt am Ṛebbi ɣef yal gma d yal weltma. Tanemmirt am Ṛebbi ɣef la présence-inek, tanemmirt am Ṛebbi ɣef idammen-inek, tanemmirt ɣef twaṣra-inek, tanemmirt ɣef lemneɛ-inek, tanemmirt ɣef lehhu-inek, tanemmirt am Ṛebbi imi kečč d ababat yelhan, d ababat am Ṛebbi, d bab n ṛṛeḥma, d win i ɣ-iṭṭfen afus, d win i yettilin yid-neɣ, d win i ɣ-yessiǧhiden, mi neɛya trebbḍeḍ-aɣ-id, mi nessexṣer am Ṛebbi tɛeffuḍ-aɣ, mi d-nuɣal ɣer ɣur-k am Ṛebbi tqebbreḍ-aɣ, am Ṛebbi yettubarek yisem-ik, nnig yismawen merra, akka ẓulleɣ diɣen am Ṛebbi ɣef tuɣalin n yal gma, n yal weltma, am Ṛebbi kečč ara yiwen yal gma, yal weltma, a Ṛebbi, deg gar ifassen-inek, akka diɣen a Baba Ṛebbi, rriɣ ssmana-agi deg gar ifassen-ik, i wakken a Baba Ṛebbi, kečč ara iḥarben fell-aneɣ, kečč ara yezwin zdat-neɣ, a Baba Ṛebbi, l'obstacle i yellan a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, kečč ara ɣ-ifken lǧehd d lqewwa a Baba Ṛebbi, i wakken diɣen ssmana-agi a Baba Ṛebbi, ad tt-nidir i lɛaḍima-inek a Baba Ṛebbi, ad ilin d wid ara k-yesferḥen, d wid a Baba Ṛebbi ara ixedmen lebɣi-k, d wid ara tzuxxeḍ a Baba Ṛebbi. Nedha idammen-ik fell-aneɣ, nedha idammen-ik ɣef twaculin-nneɣ, nedha idammen-ik ɣef uxeddim-nneɣ, nedha idammen-ik a Baba Ṛebbi ɣef lbyan-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ẓulleɣ, deg yisem ad iliɣ. Amen. Alléluia.